Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün MacBook A1502 modelinizin bakımını yapacağız. İlk adım, gerekli aletleri toplamaktır. Bu işlem için bir Tori T5 tornavida, bir Phillips 00 tornavida ve bir plastik açma aracı gerekecek. Ayrıca, statik elektrikten korunmak için bir antistatik bileklik takmayı unutmayın. İlk olarak, MacBook'unuzun güç kaynağını kesin ve tüm kabloları çıkarın. Ardından, alt kapağı açmak için Tori T5 tornavidamızı kullanarak tüm vidaları çıkaralım. Vidaları sırasıyla yerlerine koymak önemlidir, bu yüzden bir manyetik mat kullanmak faydalı olabilir. Alt kapağı dikkatlice kaldırdıktan sonra, iç bileşenleri göreceksiniz. Bu noktada, fan ve ısıtıcıların etrafındaki tozu temizlemek önemlidir. Bir hava kompresörü veya yumuşak bir fırça kullanarak tozları nazikçe temizleyin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Uzmanlarımız, bilgisayarınızı alıp tamir ettikten sonra size geri getirir. Şimdi, SSD'nize erişmek için dikkatlice vidaları çıkaralım. SSD'yi çıkardıktan sonra, yine toz ve kir birikimini kontrol edin. Temiz bir bezle nazikçe silmek yeterli olacaktır. Bu işlemler, bilgisayarınızın performansını artıracaktır. Tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, lütfen bizimle iletişime geçin. Bileşenleri geri takarken, her şeyin doğru yerleştiğinden emin olun. Vidaları sıkarken, fazla baskı uygulamaktan kaçının, çünkü bu bileşenlere zarar verebilir. Son olarak, alt kapağı yerine takın ve tüm vidaları güvenli bir şekilde sıkın. Eğer telefonla uğraşmak istemiyorsanız, seyahat yapmadan bu işlemleri kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın, zor bir şeyle karşılaştığınızda profesyonel bir teşhis almak her zaman en iyisidir. Bu yüzden, bilgisayarınızın bakımına dikkat edin ve gerektiğinde uzman yardım alın. Artık MacBook A1502'niz için bakım işlemini tamamladınız. Bu adımları izleyerek bilgisayarınızın ömrünü uzatabilir ve performansını artırabilirsiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.